Aceptan o mueren. Nos vemos en el sótano 6. Voy por ustedes. Sí, corre. Easy, güey. Es una simple orden. Quiero a esos payasos. Y tú, mírame. Mírame cuando te amo. ¡Contrólalos! ¡Quiero que los traigan a mí! Traigo. Van a aprender que si no cumplen, serán castigados. ¡Somos un ejército! No pueden con ellos. Les voy a enseñar lo que pasa si no me hacen caso. Tú servirás de ejemplo. Ven acá. Miren. Y mira tú. Una más. Y eres el próximo. Miren. Esto es por dejar ir a Ruiz Ortega.
Dos, tres, seis. Aprendan. Se acerca el final.